Ajunan makè ahli dzikir, ahli wirid, mon bâdâ tatangghâ nyapa ta' nyaot, dhusana ta' nyaot, arajâ'ân èbhândhing bân ghânjhârânna dzikir. Anapa polana? Ta' nyaot, nyamana megghâ' silaturrahim. Dhusa rajâ nèka. Silakan sampèyan berzikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Kèng mon bâdâ tatangghâ, nyapa nyaot. Toju', ghellâ' bâlâ, Lè'. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kadhibi'ân, subhanallah, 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 subhanallah. Adâ' rèng ngaterraghi, jhâ', "La ilaha illallah." Iyâ. Rèken lebur sampèyan nèka. Jâ-jâgâ-jâ'ân. Ambu dina. Nèng-nanèng sampè' ajhâjhuwâlân, "Subhanallah, subhanallah, bârâmpa aèng, Pak?" "2000." "2000, ta' nèng 1500?" "Ella, Lè', nyo'on sapora. Jârèya jhât ajhuwâlna 2000 ko' ta' ngècèr, jhât. Ta' ngajhi ko', jhât." "Iyâ la, mayu." "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Bânnè pas laju ngangghuy isyarat. "Bârâmpa aèng?" "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Iyâ, ma' tadâ' lako sampèyan. Bânnè nga' nèka, nèka sè. Ngèrèng, dhâddhi harus balance, dhâddhi harus seimbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, sadhâjâ jamaah salat maghrib, sadhâjâ jamaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nyo'on sapora atas keterlambatan ka'dinto. Dan kaulâ secara pribadi mengakui saadhinggâllâ rèng seppo, dan kaulâ hampir kewalahan mengatur jadwal. Ka'dinto ghi' berusaha menyesuaikan diri, karena marè dhuhur bâdâ, marè asar bâdâ, nèka marè maghrib bâdâ, marèna marè isya bâdâ polè. Satengnga jam marè adzan isya, Pak, hitungannya. Setengah jam dari adzan isya sudah harus dimulai. Lastarè ghânèka, ghi' katagenna kaulâ. Ghi' katagenna dhâjâ. Dhâddhi, abâ' ngangsor nèka, kèbâna, ghi. Nyo'on sambung du'a, mandhâr parèngna sehat bân Ghustè Allah. Insyaallah ka'dinto akan segera membaik. Dan kaulâ, karena mendadak, dan kaulâ betul-betul, èngghi mon polana jhâ' rèng ajhâl padâ tadâ' sè onèng. Dhâddhi sadhâjâ sè èpimpin abâ' otomatis terlimpahkan ka dhân kaulâ. Saèngghâna jadwal kacau dhân kaulâ, Pak. Jadwal dhân kaulâ panèka kacau. Bânnè acurhat nèka ghi bhunten. Niyaddhâ kaulâ nyo'ona sapora. Karena jamaah nèka ta' kodhu onèng ka masalana kèyaèna, ten, Pak. Sè penting sè hadir nga' rowa lejjhu. Sakè', ko' sehat, ghi poko'en sè ngartèya ko' kan nga' ghâruwa. Èngghi. Lakar normal orèng odi' nèka nga' nèka, gitu. Dan kaulâ ka'dinto hanya ma'lè betul-betul èkangartè, jhâ' dan kaulâ ka'dinto bânnè kèng karena sengaja memperlambat diri bân apa sacem-macemma, bhunten. Nyo'ona sapora, nyo'ona sapora. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Musa Al-Asy'ari. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto hadis riwayat Bukhari. "Matsalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuruhu matsalul hayy wal mayyit." Perbandinganna orèng sè adzikir ka Allah bân orèng sè ta' adzikir ka Allah, dan padâna orèng sè odi' bân rèng matè. Wah, nèka Rasulullah sè adhâbu. Dhâddhi kaulâ bân ajunan panèka sanaosa can abâ' odi', kèng mon along-polong bân orèng sè ahli dzikir bân abâ' ta' dzikir, mongghu dâ' ka Ghustè Allah, bhândhingnga dhân padâna orèng odi' bân rèng matè. Orèng ta' adzikir panèka wang-mowang bâkto. Jhâ' sakèngnga kipas ta' lèyèr pon, Pak. Jhâ' sakèng setrika ta' panas. Jhâ' sakèngnga kulkas ta' cellep. Ghâbây napa, Pak? Adâ'. Bâng-sabâng nèka, pon. Rembu. Kipas ta' lèyèr, mik ta' odi'. Setrika ta' panas. Napa parlona? Ndak ada, Pak. Dhâddhi, mon bâdâ kaulâ bân ajunan panèka malah meninggalkan zikir, wah, nèka diibaratkan bân orèng matè bân Kanjeng Nabi. Matè, Pak. Tadi tadâ' napa. Tadâ' napa. Dhâddhi, ngèrèng biasakan kaulâ bân ajunan kaangghuy berzikir. Sebelum maso' ka ghânèka, ra-kèra napa zikir? Napa ra-kèra zikir? Karena bânnya' orèng ta' dâpa' ka tojjhuwân karena ta' onèng jhâ' napa sè ètojjhu. Kaulâ kan serrèng mator, "Pak, parjhâlânan dâri Sumenep ka Sorbhâjâ 4 jam. Poko' jelas jhâ' mangkadhâ ka Sorbhâjâ, 4 jam dâpa'." Tapè bâdâ orèng moter-moter 12 jam, anèka ta' kalowar dâri kecamatan kota Kabupaten Sumenep. Anapa polana? Ta' ètemmo jhâ' kamma'a. Dâmma kana', ya, dâ' lan-jhâlânan. Maka 12 jam, ghânèka pagghun neng Kabupaten Sumenep, pèra. Karena ta' onèng, ngoten. Lah, bisa jadi kaulâ bân ajunan ri'-bâri' molana nèka ampon berzikir, kèng abâ' ta' onèng jhâ' ghânèka zikir. Otabâ sebaliknya. Jangan-jangan ri'-bâri' molana sè èangghep zikir bân kaulâ bân ajunan, ghânèka bukan zikir, mongghu dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi, èlmo nèka lakar penting, Pak. Pangaonèngan nèka penting. Pokok nomer sèttong can Kanjeng Nabi, bhidhâna orèng adzikir bân orèng sè ta' adzikir, mongghu dâ' ka Ghustè Allah, iyâ padâ bân orèng sè odi' bân orèng sè matè. Palèng bhuntenna sè èkoca' dzikir panèka menyebut-nyebut. But-nyebbut. Ghânèka sudah termasuk dzikir. Bâdâ polè sè èkoca' dzikir nèka enga'. Ghânèka dzikir juga. Bâdâ kaangghuy enga' lèbât but-nyebbut. Èpancèng ma'lè abâ' enga'. Ghânèka sala sèttongnga fungsina, anapa ma' neng è madhab Syafi'i, orèng abhâjângnga ushallina èkoca'aghi. "Ushalli fardhal isya'i arba'a raka'atin." Èkoca'aghi lèbât lèsan, atè ma'lè noro' sadar. Engko' abhâjângnga Isya empa' raka'at satèya. Ama'mum. Allahu Akbar. Nèka sè pas èhokomè sunnah neng madhab Syafi'i. Dhâddhi bâdâ dzikir kèng lèbât lèsan kaangghuy ma'lè dâlemma noro' bunte'. Sènè. Tamaso' dzikir perasaan abâli ka Allah. Conto, tomo bâdâ ambulan, wow, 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 lèbât. Abâ' enga', Pa'. Ya Allah, mator sakalangkong atas sehat sè èparèngaghi bân ajunan. Kertek bân sadar abâ', jhâ' abâ' dâlem kabâdâ'ân sehat, ghânèka tamaso' dzikir. Ghânèka tamaso' dzikir. Malah dhân kaulâ panèka onèng langsung. Bânnè ca'èpon, dhân kaulâ onèng langsung. Allahummaghfir lahuma. Aba nyabis kakè waris lu'-ghulu'. Abah nyabis kakè waris lu'-ghulu', kaulâ tokang ngèdingngaghi. Beliau berdua abu-dhâbu. Kaulâ betul-betul enga' kèya dhâbuna Kè Waris. Kè Abul, èbhândhing kaulâ megghâ' dzikir kèng ghârâ-ghârâ abhânta bân sampèyan, kaulâ bângo ta' abhânta'a. Woi, kaulâ nèka sedikit loading, Pak. Èbhândhing kaulâ abhânta bân sampèyan dhâddhi lantaran megghâ'ân dzikir ka Ghustè Allah, kaulâ bângo ta' abhânta bân sampèyan. Dhâddhi andi' ma'na, setiap kalakowanna Kè Waris panèka dzikir. Tamaso' è nalèkana ghi-pangghiyân bân tamoy nèka bâgiyân dhâri dzikir. Lha, samangkèn panèka, Pak, nèka dzikir. Mèlana majelis dzikir ta' kodhu majelis sè aèssè orèng ca-maca, "Subhanallah, subhanallah." Bhunten. Setiap sesuatu sè bisa maènga' kaulâ bân ajunan ka Ghustè Allah, ghânèka dzikir. Saèngghâna perbincanganna Kè Waris bân Kè Abul ta' toman nyèngla dhâri perbincangan è antarana kabulâ bân Pangèranna. Sè èkabhânta urusan dzikir, jâ, Pak. Nyangkè' sampèyan, ngartè nèka? Kè Abul, èbhândhing kaulâ megghâ' dzikir, abhânta bân sampèyan, kaulâ bângo ta' abhânta bân sampèyan. Andi' ma'na dzikirnya kita kodhu, napa? Perbincangan kita, abhântana kaulâ bân sampèyan nèka, Kè Abul, kodhu mengandung makna dzikir. Anèka, Pak. Kaulâ bân sampèyan panèka anil laghwi mu'ridun. Dhâri hal-hal sè tadâ' manfaatta, orèng sè ontong panèka. Qad aflahal mu'minun. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum anil laghwi mu'ridun. Dhâri hal-hal sè tadâ' parlona, orèng mukmin sè ontong nèka nyèngla. Parembhâghân sè tadâ' parlona, apol-kompol sè tadâ' parlona, nèka wang-mowang omor. Wang-mowang omor. Lah, kaulâ panèka samangkèn berusaha maso' ka dzikir, sè dzikir panèka mungkin lèbât lèsan. Hadis sè saterrossèpon, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sabaqal mufarridun." Nyalèp mufarridun rè, dâpa' kaadâ' ka Allah, ollè kaadâ' ridhâna Allah, maso' sowarghâ kaadâ' mufarridun rè. Sahabat atanya kabbhi, "Wa mal mufarriduna ya Rasulullah?" Mufarridun ghânèka pasèra, Rasulullah? Ma' nyalèp. Ma' dâpa' kaadâ' ka ridhâna Ghustè Allah. Ma' dhâddhi orèng sè lebbi otama èbhândhing sè laèn. Pasèra ghânèka, Rasulullah? Qal, Kanjeng Nabi adhâbu, "Adz-dzakirunallaha katsiran wadz-dzakirat." Rèng-orèng sè abâ'na ta' toman ambu adzikir ka Ghustè Allah. Andi' ma'na pènter orèng sè lebur adzikir, ya. Kecca' ongghu orèng sè lebur adzikir, ya. Bân mon cè' sakèng majelas, bân terro taowa orèng sè odi'na palèng pènter, orèng sè ta' toman ambu adzikir, nyalèp kacèr orèng. Masana sè laèn abhânta tadâ' karona abâ'na adzikir ka Ghustè Allah. Masana orèng laèn wang-mowang omor, abâ'na adzikir ka Ghustè Allah. Ghânèka yang disebut dengan mufarridun. Sanaossa neng è rammèna orèng, dzikirra abâ'na ta' toman pegghâ' ka Ghustè Allah. Abâ'na asambhung terros bân Ghustè Allah. Nèka mungkin sè èkamaksod bân Kanjeng Nabi, mufarridun, rèng-orèng sè nyalèp èbhândhing bân rèng sè laèn. Èngghi. Orèng mungkin melihat sesuatu dari cara yang berbeda, tapi orèng ahli dzikir melihatnya juga dari cara yang berbeda. Contoh, orèng sè ahli dzikir nèka melihat dari cara yang berbeda. Contoh, kaulâ bân sampèyan ètètèbhi ana' bân Ghustè Allah. Mongghu dâ' ka rèng-orèng sè ahli dzikir, cengkalla ana' adalah bagian dâri ujianna Allah sè kodhu èadhebbhi bân kaulâ bân sampèyan. Tapè mongghu dâ' ka rèng-orèng sè ahli dzikir, ghânèka palangnga abâ'. Lang-palangnga abâ'. Andi' ana' sè lajâr la èbillai ngarè ghi' pagghun ta' terro oca', èjâgâi tèdung, marè èjâgâi tèdung polè, èkoca' lè tomalè. Akhèr sè kalowar parasaan ngo'-ngo'. Tapè orèng sè jhât enga' dâ' ka Ghustè Allah, jhât ana' panèka bâgiyân dâri ujian sè kodhu èadhebbhi bân abâ'. Sadar. Jhât cengkalla ana' bâgiyân dâri dzikir abâ', parjuwanganna abâ' kaangghuy mateppa' ponapa sè dhâddhi tètèpna Allah ka abâ'. Napa ghânèka? Ana'. Dhâddhi odi'na orèng sè lebur adzikir panèka ta' patè ango'-ngo', bhunten. Ta' patè ango'-ngo', bhunten. Odi'na orèng sè lebur adzikir panèka. Kaulâ berusaha untuk memperpadat nèka. Bâktona kaulâ kèra 10 mennit aghi'. Ghâmpangnga ngèrèng ghân ka'dimma bisana kaulâ bân sampèyan nèka adzikir. Èngghi, sè adzikir. Èngghi, katon nyamanan sobbhu, ghi. Wa an Abdillah ibni Busrin anna rajulan qal, sèttong orèng nyabis ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, inna syara'i'al Islam qad kathurat." Rasulullah, atoran Islam nèka bânnya', Kanjeng Nabi. Sè dhân kaulâ ngèdhing atoran Islam nèka bânnya', Kanjeng Nabi. Qad kathurat alayya, ongghu bânnya' atoranna Islam. Fa akhbirni bi syai'in atatsabbatu bih. Atasabbatsu bih. Atashabbatsu bih. Rasulullah, karena atoran Islam nèka bânnya', parèngè kaulâ sèttong, Rasulullah, sè kennèng ghâbây tategghudhân bân dhân kaulâ. Sè èghâbâyâ pègangan saomorra odi'. Karena atoran Islam nèka bânnya', kaulâ terro sèttong cèr-ancer dâri ajunan. Ra-kèra napa sè ta' kennèng èdhighâl bân dhân kaulâ? Napa sè kennèng ghâbây tategghudhân bân kaulâ? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yazalu lisanuka ratban min dzikrillah." Sèttong bhâi, can Kanjeng Nabi. Jhâ' sampè' lèsanna bâ'en kerrèng dâri but-nyebbhut nga'-ngènga' ka Ghustè Allah. Sèttong jârèya bhâi, jhâ' kaloppaè. Pak, nyo'on sapora. Orèng mon ta' kèng jhât ampon mangkat parasaan èsto bân Allah, jhât ampon nyabâ' katennangan è dhâlem dhâdhâna sèttong orèng, loppaè sè adzikir nèka. Loppaè nèka. Mon ta' kèng jhât orèng ponèka nèserrè bân Allah, èkasennengngè bân Allah, ta' kèra dhâddhi ahli dzikir, ta' kèra, Pak. Ta' kèra, bhunten. Pèra' rèng-orèng sè jhât ongghu-ongghu èpèlè bân èkasennengngè bân Ghustè Allah, sè bisa lebur kaangghuy adzikir. Kaulâ bân ajunan usaha ngèrèng, Pak. Jhâ' pasra ka kabâdâ'ân, jhâ' toro'è ta' kencengnga. Mon èpasra'aghi ka kabâdâ'ân, adâ' sè lebur adzikir, dâ', Pak. Mèkè kaulâ èngghi kèya. Adâ'. Jhâ' sakènga nèka ghi, pas bâdâ telpon dâri Siripin. Anu, Kè, berhubung samangkèn bâdâ kafarduwan, perpangghiyân neng è Bani Hasan diliburkan untuk sementara. Ongghu pèra' kaulâ, Pak. Ongghu nèka. Wè, jhâ' rèng mon iman padâ tèpès adâ'. Èngghi. Èngghi. Ongghu, bisa jadi nèka sè pa'-reppa'an abhânta nèka, pa'-reppa'an pès-tèpès imanna nèka, Pak. Bân ajunan sè niyat ngajhi dâri jhâu, sè ampon lesso molaè ghellâ' èngghi alako bân kalakowan. Bisa jadi imanna pa'-reppa'an del-kandel ajunan panèka. Sè lajhât abâ' lesso, abâ' paya. Ghi' cè' niyaddhâ sè ngajhiyâ panèka. Ghi. Kaulâ nèka pèkkèran pon cara kalacèr pon, Pak. Pèkkèran cara kalacèr pon, rèng-sabhârâng pon. Dhâddhi bâdâ agenda pesantren tatello' terlewati molaè ghellâ'. Ongghu. Nèka mon pas ètoro'na napso nèka. Napa polè pas sè marè Isya nèka nelpon apa maghulâ. Ta' langkong ènto, Kè. Nyo'on sapora mendadak, Kè. Libur orèng mangkèn. Ongghu tèdung ghulâ, Pak, ghi. Ongghu nèka. Lho, tapè lakar manossa nèka sè èangghep odi' bân Ghustè Allah. Nomer sèttong, sè amanfaat, Pak. Mon pon sè ta' amanfaat, rombu. Rombu, mayyit, bhâbhâthang, pon. Adâ', pon. Padâ bân kipas ta' alèyèr. Ghâbây napa? Nompo' bâng-sabâng pèra'. Ta' bisa, pon. Lha, kaulâ bân ajunan ènakalana abâ' ta' amanfaat ka padâ manossana. Torè Pangèranna jhâ' kaloppaè. Ènakalana neng kadhibi'ân manè. Neng nèka kadhâng kaulâ bân sampèyan sè bânnya' ollèna, Pak, ghi' parebbhân kadhibi'ân. "Afala yatadabbarunal Qur'an." Sè koca' tadabbur, tadakkur, tafakkur. Nè parebbhân kadhibi'ân nèka kadhâng. Mèlana iktikaf nèka ta' ca-maca, tan. Iktikaf pada intinya neng-enneng, Pak. Bahwa urusan ètambâi kalabân bacaan ini, bacaan itu, ya, torè. Pada hakikatnya sè koca' iktikaf nèka neng-enneng sebetulnya. Secara bahasa iktikaf nèka neng-enneng. Merenung, palèng bhuntenna, lha nèka iktikaf. Orèng kèr-mèkkèr bhidhâ bân orèng kèr-pèkkèran. Sènga' lho, kèr-mèkkèr bhidhâ bân orèng kèr-pèkkèran. Laèn. Kaulâ bân sampèyan bânnya'an kèr-pèkkèran, Pak. Dâri jâgâ tèdung sampè' ka sabellunna tèdung. Kong-langkong kadhâng sabellunna tèdung nèka. Bânnè kèr-mèkkèr kadhâng, kèr-pèkkèran. Mon kèr-mèkkèr, ghuru muhasabah sè molaè ghellâ'. Ya Allah. Molaè dâri mella' kantos samangkèn, Ghustè, saponapa kalopodhân sè èlakonè? Saponapa kalalayan sè lalai? Saponapa kasempadhân kaangghuy ibâdâ dâ' ka ajunan yang dilalui dengan terbuang sia-sia? Nyo'ona sapora. Minimal sabellunna tèdung, nyo'on sapora, Pak. Bân massra'aghi abâ' ka Ghustè Allah. Bânnè mala kèr-pèkkèran. Arè lagghuna engko' rèya. Lah, nèka sè pas kadhâng amèmpè tabâng kocèng rè marèna ghi' nga' nèka. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan tèdung amèmpè tabâng kocèng, bânnè orèng ghuru, Pak. Kocèngnga ghuru cè' pèkkèrra kaulâ bân sampèyan dhibi'. Anapa? Kejar target. Èngghi. Minimal sabellunna, duh, mon sabellunna tèdung bâlâkana pon ta' massra'aghi abâ' ka Ghustè Allah. Nèka betul-betul ampon di ambang batas kaulâ bân sampèyan nèka, Pak. Mon sabellunna tèdung bâlâkana, cè' è antarana odi' bân matè kaulâ bân sampèyan. Ta' enga' lèkana sè massra'aghi abâ' ka Ghustè Allah. Wah, nèka kaulâ bân sampèyan betul-betul lalai nèka pon, Pak. Betul-betul lalai nèka. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oke. Sehari sè lebbi anu. عن سعد بن أبي وقاص أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، Sa'ad bin Abi Waqqas toman nyarengngè Rasulullah على امرأة, apangghi bân sèttong orèng binè'. Neng è ka'dinto ulama ikhtilaf. Binè'en ka'dinto bâdâ dhâbu Safiyah, bâdâ dhâbu jhughân Juwairiyah. Rasulullah toman apangghi bân rajina, sè rajina panèka rid-wiridhân. وبين يديه نوى أو حصى تسبح به. Rid-wiridhân. Ghâllu jhâ' sakèng ghâmpangnga. Subhanallah, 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 subhanallah. Bilâ ollè 1000, ngangghuy bâi'in korma sèttong. Èsabâ'. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bilâ ollè 1000, bâi'in korma sèttong, èsabâ'. Sampè' bâi'in kormana nèka ollè sajebbhung tarawangan. Dhâri sakèng bânnya'na adzikir. Neng-oneng pas Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bâdâ dhâbuna. "Ala ukhbiruki bima huwa aisar alaiki min hadza au afdal?" Bâ'na endâ', yâ, mon èbâlâi bân sèngko' amalan, bâcaan, lebbi dhâmmang dhâri jârèya, kèng lebbi bânnya' ollèna. Ta' osa takèr mapolong bâi'in korma takèr ollè sajebbung tarawangan, jârèya jâ' bâ. Ta' takèr osa neggu' bâlikèr. Cè' sakèng rèngkona ta' takèr osa ngorpèng jhâghung jâ' bân, tong-sèttongan. Ana orèng bilâ kadhung andi' hajhât, Pak, nyo'on saporana nèka. Nyalon kalèbun, misalnya, nyalon napa. Wiridda bânnè rè-kantha, Pak. Èngghi, 4444. Korang tasbihna nèka, ngangghuy jhâghung, Pak. Oh, sè kaonjhângan nèka kadhâng bâk bâdâ ta' bèrès nèka. Allahumma sholli sholatan, calapar, tatello' sè ghâgghâr. Adâ', pèra' karè bitong ka tong-sèttong, sè jhâghung bitongan ta' ghenna' bitonganna. Kaulâ toman apangghi bân tasbih lanjhâng. Lanjhâng, Pak, alar-lar. Èbitong bân dhân kaulâ tasbih nèka 1000. Berarti 10 tasbih ècampo dhâddhi sèttong. Lanjhâng laju. Kaulâ mèkkèr, "Aduh, arè sè mamarè ya bilâ," can kaulâ nèka. Nèka napa apangghi bân hadis nèka. Sofiyah rit-wiridhân, dhâri ghu-lagghu sampè' manjheng duha, ta' embu sakalè. Bilâ ollè, subhanallah, subhanallah, 1000 bighi', ngangghuy bâi'in korma sèttong èsabâ'. Bânnya'an bâi'in kormana takèr ollè sajebbung, ollè 1000, mandhâ'ân sanapa èbu nè. Can Kanjeng Nabi, "Engko' andi' bâcaan." Èbâlâ'âna bân ko' bân jârèya mon èbâca, bhâkal lebbi bânnya' ollèna ghânjhârân èbhândhing bân sè èbâca bân mol-, bân lebbi ghâmpang, can Kanjeng Nabi. Faqal, can Ghustè Kanjeng, "Ya, nga' rèya bâca'anna. Subhanallah adada ma khalaqa fis sama. Subhanallah adada ma khalaqa fil ardi." Sèngko' maca subhanallah sabânnya'an makhluk sè bâdâ neng langngè'. Sèngko' maca subhanallah sabânnya'an makhluk sè bâdâ neng bhumè. Kan katon jâ'-ghâjâ'ân Rasulullah nè. Ma' katon jâ'-ghâjâ'ân, katon neng pèkkèr. Subhanallah, sabânnya'an pasèr sè bâdâ neng tasè'. Subhanallah, sabânnya'an bintang sè bâdâ neng langngè'. Subhanallah, sabânnya'an bâlikèr sè bâdâ neng alam dhunnya. Sèra sè mètonga bâlikèr sè alam dhunnya? Ma'nè bân. Kan katon jâ'-ghâjâ'ân. Lah, salah satu pesannya adalah, ca'na Rasulullah, "Bâ'en oke, silahkan berzikir. Tapè jhâ' takèr maberrâ' bhâdhânna bâ'en lèbât zikir, saèngghâna bâ'en kaloppaè ka parkara-parkara sè laèn." Sabâb kalakowan-kalakowan sè laèn jârèya zikir kèya jârèya. "Eh, Sofiyah, bâ'en atana'," jhâ' sakèng ngènè ka. Jârèya zikir kèya. Bâ'en mandi'i ana', bâ'en aladhin roma, abhânto lalakonna lakè. Jârèya zikir kèya jârèya. Jhâ' kèng karna gara-gara bâ'en maca zikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah," pas ta' alako sè laèn. Mon binè' pendhânan, kè'-lakè'an nèka, Pak. Jhâ' jâ'-ghâjâ'ân, bânnè pas atoghu sajâdâ bân tasbih. Pas laju subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mangkèn dhimèn. Alako polè, alako nèka bâgiyân dhâri zikir. Toro' oca'na abâ' ka parèntana Allah kaangghuy nyarè nafakana binè bân ana'. Nga' nèka ghuru, Pak. Èngghi. Bahwa urusan zikir lisan, jhâ' ambuwi. Ta' kodhu pas laju, "Oh, subhanallah," kaulâ kan ngoca'an, Mbak. Sènga' makè ahli zikir sampèyan, mon bâdâ tatangghâ nyapa, nyaot. Jâ'-ghâjâ'ân. Bân nyaot teppa'-teppa'. Ajunan makè ahli zikir, ahli wirid, mon bâdâ tatangghâ nyapa ta' nyaot, dhusana ta' nyaot, arajâ'ân èbhândhing bân ghânjhârânna zikir. Anapa polana? Ta' nyaot, nyamana megghâ' silaturrahim. Dhusa rajâ nèka. Silakan sampèyan berzikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Kèng mon bâdâ tatangghâ, nyapa nyaot. Toju', Ghellâ' polè, Lè'. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kadhibi'ân, subhanallah, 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 subhanallah. Adâ' rèng ngaterraghi, jhâ' la ilaha illallah. Iyâ. Rèken lebur sampèyan nèka. Jhâ'-jhâghâ-jhâ'ân. Ambu dina. Nèng-nanèng sampè' ajhâjhuwâlân. Subhanallah, subhanallah. Bârâmpa aèng, Pak? 2.000. 2.000. Ta' nèng 1.500. Ella, Lè', nyo'on sapora. Jârèya jhât ajhuwâlna 2.000 ko' ta' ngècèr, jhât. Ta' ngajhi ko', jhât. Iyâ la, mayu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bânnè pas laju ngangghuy isyarat. Bârâmpa aèng, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iyâ, ma' tadâ' lako sampèyan. Bânnè nga' nèka, nèka sè ngèrèng, dhâddhi harus balance, dhâddhi harus seimbang. Nèka mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan bisa ngamallaghi kalabân samporna. Para rabu sami molja, saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi. Dhân kaulâ ta' kèra solat Isya nèka ka'dinto. Sabâb satengnga jam, konsekuensinya mon kaulâ tellat, jadwal selanjutnya tellat kèya, Pak. Nah, nèka. Tèngghâl kaulâ sholatan neng lokasi. Bâktona karè satengnga jam kaulâ kodhu dâpa' ka lokasi nèka. Saka'dinto korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.